Alo, ih hnoi naaiv se ndo wuov, hnyangx naaiv yietc zei hnyangx orqc, 7 hlaax 14 wuov dauh, ndo wuov nzie maac, ninh nyei mbuox se heuc Dangc Meix Ziuh nor, ndo wuov ninh mbenc daaih jaax jouh, ndo wuov ninh nyei dorn-mbuangz fu'jueiv dauh dauh nzuonx nzoih daaih tengx jienv ninh mbenc jaax jouh liuz, ndo wuov yie se gorngv deix nzung bun dauh nzie maac, ndo wuov lomh nzoih yiem naaiv se nyaqv mbuo li mv go lorqc, ndo wuov hnoi haiz nzie maa gorngv ninh mbuox yie ninh oix jaax jouh nor, ndo wuov yie se gorngv deix nzung faaux naaiv YouTube daaih, muoz-doic cien-ceqv se lomh nzoih caux jienv muangx gaax oc. Mv haih gorngv haaix nyungc, gorngv daaih lorngh lorngh dorngc dorngc nyei, gorngv daaih mv zien mv jaav nyei. Ndo wuov jiex mingh se muangx gaax oc. Haaix joux benx longc se longc, mv benx longc se guangc nqoi oc nor. O, ih hnoi naaiv se ndo wuov yietc zei hnyangx, ndo wuov 7 hlaax 14 dauh nzie maa, ninh maaih ziangh hoc longx, ndo wuov lorz duqv kuv hnoi kuv nyetv, maaih fing maaih sokv nyei hnoi daaih jaax jouh. Ndo wuov ninh nyei fu'jueiv dorn-mbuangz sieqv laangh lomh nzoih dongh hnyouv cuotv fim cuotv eix nzuonx nzoih daaih taux ninh mbenc jaax jouh, mbenc jaax ndo wuov pou laauh jouh, nzipv maengc jouh. Ninh nyei fu'jueiv maaih camv nyei oc, maaih biei dauh dorn biei dauh mbuangz. Sieqv maaih i dauh dorng jaa, maaih i dauh laangh, i dauh sieqv nzuonx daaih tengx jienv ninh mbenc jaax jouh naaiv 7 hlaax 14 naaiv liuz, maaih dauh mv gaengh dorng jaa sieqv aqv. Ninh nyei muoz-doic cien-ceqv yaac dongh hnyouv daaih tengx jienv ninh mbenc jaax jouh. Ndo wuov borqv maengc borqv jiepc zaangv, maaih siouc nyuonh ndaauv, cin nen juov ndongh fu'jueiv, ndo wuov dunh yunh. Baac nziaauc ndo wuov jiex daaih yie se gorngv deix nzung bun meih mangc gaax. Haaix joux benx longc se longc, mv benx longc se guangc gaax oc, ginv jienv muangx gaax oc. Wuov hnoi haiz meih gorngv meih jaax jouh liuz, ndo wuov yie se gorngv deix dien nzung bun meih. Mv haih gorngv lorqc, mv baac se gorngv deix dien bun meih. Ndo wuov jangx zuqc mbuo wuov zanc lomh nzoih yiem naaiv fatv nyei zanc naaiv meih mingh go nyei aqv, go mv baac se daaih mv go ndongc haaix lorqc, lomh nzoih juangc naaiv laangz. Jiex daaih se muangx gaax oc, muoz-doic se lomh nzoih caux jienv muangx oc. Mbeuv fei weic yaac sin naaic hlaaix ziouc fouv juangc wuov louh maaih naaic cien mbenc jaax oc jouh. Yietc zeiz ninh geh naaic cietv nyutc nyei noic oc, zongh naaic zunh 14 louh kuv ziuc oc hnoi. Naaiv mbuangz weic maaih fiem naaiv mbenc daaih biouv louh sieqv laangh dongh ei nzuonx nzoih oc win. Mbenc duqv weic maanc horngh naaic dunh yunh nyei liuz oc ndaauh duqv lomh naaic sai aqv daaih taux oc win. Sai nyanc taux win naaic fiouv jouh simv oc dorngc naaic tin dorngx deix jaax jouh ndaamv. Mbenc duqv weic pou laauh naaic daaih jouh nyei jaax lorqc, buv maengx za'cin naaic ninh naaic maanc fuix oc ninh. Yietv daaih weic jaax jouh daaih nzipv nyei maengx oc, nyeic daaih fungx henv naaiv fungx faix oc tin. Faam daaih weic jaiv setv naaic tuix zei nyei naanc oc, cietv loz zeiz betv naanc fungx faix oc tin. Youz daaih guanh fingx aac guanh sokv nyei nzuonx oc, guanh laangh guanh fuqv oc nzuonx daaih oc nziex. Guanh wuonx guanh mbaeqc naaic hoz sien zaangc oc, guanh nzuonx faam wuonx nzuonx zaangc oc sien. Baamh wuov mbaeqv cien mbaeqv naaic nzuonx sien nyei zaangc oc, buv maengx da'cin naaic ninh maanc fuix oc dangh. Ziouv nyanc maiv torv saeng naaiv mungh sien nyei fuix oc, betv nyutc ciouv loz gen naaic minc hnyangx oc zinh. Youh taux jiepv ninh naaic yietc zeiz nyei buix loz, wangc naaic ninh kuv fuix loz jaax jouh oc ndaamv. Yietc zaangc loz ninh naaic timv nyei bouc, timv nzuonx zeiz nyei loz nzangc. Yietc zaangc oc bun maengc gorn meih, hei meih aac, youh zuangx wuov nor, maengc bieqc youh loz daaih tim hlo bun tim nzuonx siou nyuonh naaic cin ninh nyei wuov nor, nziex naamh nziex nyauv zoih ziouc dingh. Nziex fun nziex faah zoih tin-ndiev oc, juov doic zeiz loz fun njiec hei oc fiou. Yietc zaangc loz ninh naaic nyienc nzuonx nyei nunc oc, ndongc hnangv zinh naaic corc diuv nunc oc ninh. Tim nzuonx siou nyuonh naaic wuonv maanc fuix oc, hnangv suiv dangh naaic liouh yungz maanc oc nyienc. Ndongc tin taux loz ndongc deic nyei wuonv nor, hnangv ziqc ceix loz jaaix maanc fuix oc ninh. Hnangv ziqc ceix jaaix cin ninh nyei wuonv nor, cin naaic ninh maanc fuix kuv njienc oc yoc. Buangh ginv weic nziex maa naaic maaih orn nyei lorz, wuonh mbaeqc zaangc loz sien njiec hei oc fiou. Faam wuonh mbaeqc cien mbaeqc naaiv zaangc sien nyei orn oc, kiv benx youz naaic hiaangx kiv coix oc diem. Yie leiz pou zorngh naaic youz orn nyei lorz, yietv leiz tin naaic njang maaih qaqv oc haengh. Yie daaih mouz zei aac nyei mouz naanc oc, faam daaih njien hei louv fei baengh oc orn. Hmz sai weic dorngh tin naaiv dorngx deix ziux louv, ziux nzuonx faam wuonh cietv mbaeqc oc guei. Faam wuonh cietv mbaeqc naaic zaangc sien nyei orn oc, nyietv nyietv njienc naaic yoc yaac zuqc oc nzauh. Faam wuonh daav lorqc naaic hlaaix ziouc fouv ting loz singx ga'eix yaac wuic oc winh. Caqv lorqc weic domh ziouv aac yaac wuic nzuonx oc, caqv lorqc gorngv naaic horc wuic nzuonx oc winh. Caqv lorqc sen dauh aac yaac wuic nzuonx oc, loz dauh faam caqv siou nzauh oc yoc. Faam caqv loz dauh wuonh i nyei zoih oc, ginv nyienc jiex loz siou nzauh oc yoc. Jaav duangv mbenc nzoih jouv nyuoz coi oc, gaanv jienv wuic loz winh juangc benx oc, taamh wuic fingx nzuonx oc, faatv dauh cietv loz fingx ziux nzuonx oc, sienx taaih yiem youz ziux nyutc yaac ziux oc, taaih yangh fingx-song ziux nzieqc oc, sienx wuic fuqv nyei nzuonx oc, cin jiem maanc fuqv oc, nzuonx jaax oc, winh zuangx cian nyanc nyanc aac, dorh fingx nyei ziux oc, fingx-sokv dorh daaih hoc ziouv oc, jaax wuonh mbaeqc daaih lorz hlaax ziouv fai oc, gaanv jienv wuic winh nzuonx zaangc oc, sienx wuic fuqv nyei nzuonx oc, goiv naaic fingx goiv song oc, ziux nzieqc oc, weic hiuang fingx tuix weic naaic suonx fingx ziux oc, zuangx kaeqv nzaangc nzaangc fingx-song oc, nzieqc faam wuonx cietv mbaeqc naaic yaac wuic nzuonx oc, faam wuonx cietv mbaeqc zaangc sienh oc, duangh wuonh mbaeqc youz guei naaiv dangh saeng nyei maengc oc, wuonh mbaeqc zaangc laaix sienh maiv jiepc zaangc oc, dangh wuic fuqv nyei nzuonx oc, goiv naaic fingx goiv song oc, ziux nzieqc oc, weic hiuang fingx tuix weic naaic suonx fingx ziux oc, zuangx kaeqv nzaangc nzaangc fingx-song oc, nzieqc faam wuonx cietv mbaeqc naaic yaac wuic nzuonx oc, faam wuonx cietv mbaeqc zaangc sienh oc, duangh wuonh mbaeqc youz guei naaiv dangh saeng nyei maengc oc, wuonh mbaeqc zaangc laaix sienh maiv jiepc zaangc oc, dangh wuic fuqv nyei nzuonx oc, zuangx cien zeiv mueiz oc, fungx nzoih oc, laangz buonv zouv jaa-fin naaic nzoih fungx nyei nzuonx oc, giu baac zeqc naanc loz nyienc yungz maengx oc, dangh faaux dauh cietv fingx naaic nzoih fungx nyei nzuonx oc, yie leiz taaih loz yiem maah ziux njiec oc, sienx yie leiz taaih yangh nzoih ziux nyei nzuonx oc, jiu baac siou loz nyienc orn lorz oc, fiem faaux dauh cietv fingx naaic nzoih njiec ziux oc, taaih baeqc fin loz saeng zouv ziouv oc, weic jouh hungh buoz mouc zouv zingh nyei ziouv oc, maanc fuiv ninh naaic gen ndaam nquenc oc, nyienc Nyutc daaih weic lingh hungh zoux zongc zengx oix buonc zoux jaax loz fin naaic dimv duqv oc. Cingx zoux buonv wetv nyei sai nzoih ziux nzuonx oc. Maanc buiv ninh naaic gen fingx song oc. Nziex paaiv maengx weic pin saeng tengx nzipv nyei maengx oc. Borqv maengx pin naaic saeng timv siouc nyuonh. Yiem lorz weic hungh jienv naaiv tengx nzipv maengx oc. Borqv wuonv maengx naaic fei maanc buiv dangh nzipv maengx weic pin saeng tengx nzipv nyei maengx oc. Naanc nyienc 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 oc, duqv njienc oc yoc. Naanc nyienc weic maaih zeih jiemx nyietv nyei nzaanx oc. Cietv zeih cietv naanc zaangc tinc oc yoc. Cin luv yangh jiem maah youc zoih nzuonx oc. Cin ninh maanc buiv duqv njienc oc yoc. Maaih zeih maaih naanc jiemx nyietv nzaanx oc. Cietv loz zeih betv naanc zaangc tinc oc yoc. Yangh laangz wuonx nzuonx naaic yungz beic ziouv yiem laangz fatv nzuonx yungz baengc oc. Maanc buang ginv weic ziouv nyienc naaic maaih orn nyei lorz, ziouv nyienc njienc naaic youh kuv zornc oc. Zinh jaax duang weic naamh nyouz naaic njien-youh zoih oc. Naamh mbuangz se sieqv naaic laangz njien-hei oc. Jiex bieqc ziouv weic cuotv nquenc naaic zornc zinh nyei louc oc. Haengh mingh ziepc louc baeqv bungx oc. Gueic haengh mingh weic hlaaix binv naaiv zornc zinh louc oc. Kungx siou cuotv naaic muonc daaih ndaamv oc. Gueic kungx cie weic cuotv muoz naaiv mienv cie nzuonx oc. Jiem nyaanh zoih baeqc mienv cie oc. Gueic buang ginv weic horpc jaax zuangx naamh nyouz oc. Gorx gorx njienc naaic youh orn lorz oc. Fiem horpc jaax weic naamh nyouz naaic maaih fingx nyei sokv oc. Daaih fingx daaih sokv ziux jaax oc. Win bieqc ziouv weic cuotv nquenc naaic maaih kuv nyei louc oc. Haengh zeiz taux naaic hiaangx nzuonx taux oc. Win zornc zinh saeng ei naaic baeqv bungx ziouc oc. Fingx sokv dunh naaic yunh nzoih ziux oc. Sienx tin zaangc wuonx jiem maah deix ceix fuqv oc. Koiv ndiev luangc naaic hungh wuonx fuqv oc. Daaih tin zaangc weic ceix jiem naaiv deix ceix nyei fuqv oc. Suiv ndiev luangc naaic hungh wuonx fuqv oc. Daaih cin ninh weic feix gueix naaic youc maaih sai oc. Yaac nzauh zinh hmueiv louc yaac nzauh oc. Laangh jaax zoic weic maaiz zanc naaic nyietc zoic tim oc. Yietv naaic ninh feix gueix yaac nzauh oc. Laangh Naamh nyouz hiaaux lauh tongx nimc ei lorqc, tongx nimc yie nyaangh gong-daav oc en. Daaih naamh fiuv nyouz naaic nzoih heng wangc oc, bieqc ziouc cuotv nquenc kuv jiuc oc yoc. Haengh mingh weic hlaaix fin naaiv maaih fingx ziuc oc, fingx sokv deix dunh yunh ziuv nzuonx oc sienx. Wuonh daaih yaac taux ziuc muonh nyieqc oc, baengc daaih buangh sin lorqc faix oc bungx. Nyinh ei maaih dorh suv meix liuz oc, koi duqv yietc naaic nyinh dorngx maanc oc nyinh. Haaix jouv caangv nyinh naaic zorqv mbeu njiec oc, haaix jouv kuv naaic nyinh liouh guaav oc fiem. Jaax-ziex oc baengh orn naaic kaeqv cing ginv oc, liangx binc fingx sokv ziux nziec oc weic.